Ég ætla að byrja því að segja ykkur það að um langan aldur þá átti engin þjóð í veröldinni eins slæma skó eins og Íslendingar. Leðurskór og skinnskór voru allir heimagerðir úr skóm, úr leðri eða húð af nautgripum og hestum og svo sauðskinn. En einn maður hérna á næsta bæ sagði við mig að sér fyndist að það hefur verið einhver besta uppfindingin sem kom og breytingin þegar gúmmistígurinn kom. Gúmmiskórnir fór að koma upp úr 1930 og það var bylting sem gerðist þá í sveitinni þegar að gúmmiskórnir komu. Það var mikil vinna og þraut fyrir konurnar bæði að gera skó og halda við gömlum skóm. Og bændunni þeir voru sjálf verið að gera skóna úr hérna bílslöngum. Manstu hver gamall þú varst? Þegar ég fekk skó? Já. Kannski 10-12 ára. Þeir höfðu mikinn galla. Það var nú bæði þetta að vera blautur í þeim. Og svo þegar miklu þurrka voru þá hörduðu þeir svo mikið. Þeir eru svo gríðarlega harðir að þá þurfti að setja í vatnalótar líki vatn á nóttinni. Þannig svo er engilega að koma stíð á mótni. Jú, það var óhemmi að vinna að hérna búa til stinskó og halda þeim við sem sagt að bæta þá á stóran hóp og krökkum eins og hérna voru. Þetta var gríðar mikið vinna. Og bjuggu bæði konur og kallar til skóna? Já, hérna voru það bæði pappi og mamma sem bjuggu til skóna. Úr bílslöngum? Og það er að segja stinskóna. Já, skinnskóna. Já, en gúmmiskóna, pabbi hann bjó þá til. Já, það er ekki svona stelpur núna. Nei. Þið þekki ekki svona. Nei, það gerum við ekki.